Avant de prier, prenons d'abord un moment pour écouter la parole de Dieu, puis nous prierons ensemble. Le thème d'aujourd'hui est profond et touche des zones de notre âme que bien souvent nous n'osons confier à personne. Prière puissante sur les douleurs que seuls les élus de Dieu ressentent. Il existe des douleurs qui ne s'expliquent pas, des blessures invisibles aux yeux humains, mais qui brûlent au fond du cœur de ceux qui marchent sous la promesse. Ces douleurs ne sont pas des signes d'abandon, mais la marque que le Seigneur a mis à part les siens pour quelque chose de plus grand. Alors, si tu te trouves en ce moment dans cette vallée, avec des larmes que personne ne comprend, sache-le, cette prière a été écrite pour toi. Seigneur bien-aimé, je viens devant toi en cette heure, reconnaissant qu'il existe des douleurs que seuls ceux qui sont choisis par ton esprit peuvent ressentir. Des douleurs qu'on ne peut pas expliquer aux autres, mais qui résonnent au plus profond de l'âme. Ce sont des blessures qui, aux yeux de l'extérieur, n'ont pas de sens, mais qui révèlent que nous sommes façonnés pour quelque chose de plus grand. Père, beaucoup ne comprennent pas pourquoi nous portons certaines batailles, mais toi, tu connais chaque détail de ce que nous traversons. C'est pourquoi je t'apporte dans cette prière ces douleurs qui dépassent les mots. Ces douleurs, Seigneur, ne sont pas des châtiments, mais des signes que ton esprit nous a appelés à marcher sur des chemins que peu peuvent supporter. Elles montrent que nous avons été marqués par la croix, mis à part pour vivre dans la sainteté et conduits vers des expériences qui demandent une foi au-delà de la logique. Père, je sais que le prix de l'appel est souvent élevé, mais je sais aussi que tu n'abandonnes jamais tes élus au milieu du processus. Alors même si ça fait mal, je choisis de croire qu'il y a un but derrière chaque larme. Ô Dieu, il y a des moments où la solitude semble nous écraser et où le silence du ciel crie plus fort que n'importe quelle voix humaine. C'est dans ces instants que l'âme se demande « Pourquoi moi, Seigneur ?» Mais au milieu de l'angoisse, ton esprit murmure que nous avons été choisis et que les élus passent par des fournaises qui affinent leur foi. Père, ne permets pas que nous abandonnions en chemin, même quand la douleur paraît trop lourde à porter seule. Père, je sais que tes élus marchent souvent dans de longs déserts où la soif paraît insupportable et la nourriture rare. Mais je sais aussi que c'est dans le désert que tu envoies la manne et que tu fais jaillir l'eau du rocher. Voilà pourquoi, même au milieu de ces douleurs que seuls ceux que tu as choisis peuvent comprendre, je déclare que je resterai ferme. Je sais que chaque pas dans ce sol aride est compté par toi et qu'aucune souffrance n'est perdue devant ta présence. Dieu Tout-Puissant, je reconnais que beaucoup nous regardent sans comprendre les raisons de nos larmes silencieuses. Ils ignorent les guerres intérieures, les batailles spirituelles que nous menons dans notre esprit et dans notre cœur. Mais toi, Seigneur, tu sais que chaque larme est arrosée de foi et de confiance. Alors, je t'en prie, transforme ces douleurs que seuls tes élus ressentent en semences de victoire. Que ce qui paraît nous écraser aujourd'hui devienne demain un témoignage de ta puissance dans nos vies. Seigneur, il y a des douleurs qui nous font sentir comme si nous étions crucifiés avec Christ. Ce sont les rejets, les trahisons et les blessures profondes qui frappent au plus intime. Mais en me rappelant que nous avons été appelés à partager les souffrances du Christ, je comprends que je ne suis pas seul. Le poids que je porte n'est pas plus lourd que la grâce qui me soutient. Voilà pourquoi, même en pleurant, je choisis de continuer à t'adorer, sachant que la gloire à venir sera infiniment plus grande que la douleur présente. Père bien-aimé, la marche des élus n'a jamais été marquée par la facilité, mais par la foi. Nous sommes éprouvés, secoués et souvent incompris, même par ceux qui nous sont proches. Pourtant, chaque épreuve révèle la grandeur de ta main qui soutient. Je sais que lorsque le monde voit faiblesse, toi, Seigneur, tu vois préparation. Quand les autres voient douleur, toi, tu vois formation. Alors je me repose dans la certitude que tout converge vers le centre de ta volonté parfaite. Dieu d'amour, je t'apporte chaque nuit blanche, chaque sanglot caché, chaque bataille invisible. Je sais que les élus portent des cicatrices que personne d'autre ne comprend, mais que toi, Seigneur, tu contemples avec des yeux de miséricorde. Aide-nous à ne pas murmurer face à la douleur, mais à y voir une invitation à une intimité plus profonde avec toi. Car seuls ceux qui connaissent la profondeur des larmes savent aussi le prix de la présence qui console. Père, je sais que la croix pèse davantage pour ceux qui ont été choisis pour porter la gloire de ton royaume. Il n'y a pas de couronne sans épines, pas de victoire sans bataille, pas d'appel sans renoncement.
Alors, j'accepte ce chemin, même si mes pieds sont fatigués et mon cœur troublé. Je sais que tu es fidèle pour me conduire jusqu'au bout et que la douleur d'aujourd'hui deviendra demain mon chant de victoire. Ô Seigneur, combien de fois sommes-nous ridiculisés, jugés, pointés du doigt, comme si nous étions seuls sur cette route. Mais tu rappelles à notre cœur que les élus ne marchent pas pour l'approbation des hommes, mais pour la certitude de ta voix. Que cette douleur que nous portons devienne le carburant qui nous maintient fermes jusqu'à l'accomplissement de la promesse. Car même incompris, nous savons que toi, Seigneur, tu nous connais par notre nom. Père, bien des fois, la douleur de l'appel nous place dans des lieux où personne ne veut être, dans des scènes d'humiliation et de mépris. Mais c'est dans cet environnement que tu nous montres que notre force ne vient pas des applaudissements, mais de ta main puissante. Je sais qu'être choisi ne signifie pas être épargné de la douleur, mais être soutenu en elle. C'est pourquoi, même si mon cœur est blessé, je lève les yeux et je proclame « Mon espérance est en toi, ô Dieu éternel ». Père chéri, combien de fois avons-nous senti que le fardeau était trop lourd à porter? Pourtant, quand nous nous rappelons que ton joug est doux et ton fardeau léger, nous trouvons un soulagement au milieu du chaos. La douleur des élus n'est jamais vaine. Elle pointe toujours vers une destinée plus grande. C'est pourquoi je déclare aujourd'hui que je n'abandonnerai pas le chemin, car je sais que chaque cicatrice est une preuve de ton soin. Apprends-moi à voir, même dans les blessures, des signes de ta présence vivante. Ô Dieu, les élus sont souvent éprouvés dans le secret, dans des douleurs que personne ne voit, mais qui transforment l'âme. Ce sont des larmes versées en silence, mais qui montent vers ton trône comme un encens précieux. Alors, je t'en prie, viens avec ton baume sur les blessures les plus cachées du cœur. Apprends-nous à ne pas fuir la douleur, mais à croire que même en elle, ta gloire se révèle. Car si nous souffrons avec Christ, nous serons aussi glorifiés avec lui. Père d'amour, je reconnais que la douleur des élus est souvent un entraînement pour la victoire. Comme David a été préparé dans le champ avant d'affronter Goliath, nous aussi sommes préparés dans le silence avant d'être élevés devant la foule. Que chaque larme devienne carburant de foi et chaque bataille un marchepied vers la promesse. Je sais que tu ne gaspilles jamais la souffrance et que tout coopère pour le bien de ceux qui t'aiment. Seigneur, il y a des douleurs qui sont des portes déguisées, des chemins cachés que seuls ceux qui ont un discernement spirituel peuvent voir. Le monde appelle cela un échec, mais toi, Seigneur, tu appelles cela préparation. Le monde appelle cela douleur, mais toi, tu appelles cela transformation. Voilà pourquoi aujourd'hui, je choisis de regarder mes blessures non comme des signes de défaite, mais comme les marques de ton façonnage divin. Même si ça fait mal, je fais confiance aux mains qui me forment. Ô Dieu, les élus ressentent des douleurs qui les amènent à des lieux de prière plus profonds. Sans la douleur, peut-être ne chercherions-nous pas ton visage avec autant d'intensité. Alors, même si ça fait mal, je t'en remercie, car cette douleur me pousse vers ton autel, me rapproche de ta voix et m'apprend à dépendre totalement de toi. Que la blessure soit le rappel que je ne suis rien sans ta grâce. Père bien-aimé, il y a des jours où la douleur paraît insupportable et le cœur demande « Jusqu'à quand, Seigneur ?» Mais c'est à ce moment précis que ta parole nous rappelle. Les pleurs peuvent durer une nuit, mais la joie vient au matin. Alors, même en larmes, je prophétise que la joie viendra. La nuit ne sera pas éternelle, et les douleurs des élus ouvrent toujours la voie à un matin de victoire. Seigneur, comme c'est difficile lorsque la douleur est accompagnée de l'incompréhension des gens, ils ne savent pas ce que nous portons, ils n'imaginent pas les batailles spirituelles que nous affrontons. Mais c'est dans ce vide humain que ta présence devient encore plus réelle. Quand tous s'éloignent, toi, Seigneur, tu restes. Quand personne ne comprend, toi, Seigneur, tu consoles. Merci, Père, car la douleur m'enseigne à me confier en toi plus qu'en tout être humain. Ô Dieu, les douleurs des élus ne sont pas des signes d'échec, mais la preuve que nous avons été appelés à vivre dans l'extraordinaire. Si l'ennemi se lève avec autant de fureur, c'est parce que quelque chose de grandiose est en train de naître. Alors même quand tout semble s'effondrer, je fais confiance à ta main qui me soutient. Transforme, Seigneur, mes larmes en témoignage, ma douleur en force et mon processus en victoire. Père de bonté, souvent nous demandons « Pourquoi moi ?»
Mais la vraie question devrait être « Pourquoi moi ?» Parce que chaque douleur a un but, chaque lutte a une raison plus grande que ce que nous pouvons comprendre maintenant. Je sais que les élus passent par des déserts que personne ne comprend, mais je sais aussi qu'ils atteignent des victoires que personne ne peut expliquer. Voilà pourquoi je livre mon cœur à ton processus, même sans comprendre tous les détails. Seigneur, tu sais combien de fois les élus ressentent des douleurs émotionnelles si profondes qu'elles semblent couper l'âme en morceaux. Ce sont des déceptions, des pertes et des attentes qui déchirent le cœur. Mais je sais aussi que tu recueilles chaque larme dans une outre et que tu transformes tout en témoignage. Que ma douleur, Seigneur, devienne un canal de guérison pour d'autres. Que mes larmes ne soient pas vaines, mais qu'elles servent à édifier des vies autour de moi. Père bien-aimé, aide-moi à voir au-delà de la douleur, à comprendre que le désert a une fin, que la nuit a un matin et que la croix a une résurrection. Que chaque larme qui tombe soit le rappel que quelque chose de plus grand est sur le point de naître. Je ne veux pas voir la douleur comme une fin, mais comme le commencement d'une nouvelle saison. Car au final, la promesse s'accomplira, et la gloire à venir sera infiniment plus grande que la douleur d'aujourd'hui. Ô Dieu, combien de fois les élus portent des douleurs à la fois dans le corps et dans l'âme. Et pourtant, ils ne renoncent pas, car ils savent qu'ils ont été appelés à quelque chose de plus grand. Donne-nous, Seigneur, la force de résister, la foi pour continuer et l'espérance pour croire. Que même au milieu de la tempête, nous nous souvenions que le bateau ne coule jamais quand Christ est à bord. Père éternel, les élus ressentent des douleurs qui les mettent à genoux, mais c'est précisément à genoux que nous trouvons la force de nous relever. Si la douleur nous a fait plier, c'était pour que nous nous rendions à ta puissance. Alors aujourd'hui, je déclare que chaque larme sera transformée en force spirituelle. Que chaque douleur que j'ai ressentie jusqu'ici devienne autorité pour aider d'autres à rester fermes. Seigneur, il y a des douleurs qui nous donnent envie de tout abandonner, mais c'est là que ton esprit souffle un nouveau courage et renouvelle notre espérance. L'ennemi essaie de nous arrêter en utilisant le poids de la douleur, mais il oublie que ta grâce est suffisante pour nous soutenir. Voilà pourquoi, même blessé, je continue. Même fatigué, je persévère, parce que je sais que celui qui a commencé l'œuvre en moi est fidèle pour l'achever. Ô Dieu, les élus savent que la douleur ne sera jamais plus grande que la promesse. Si le processus est douloureux, c'est parce que le but est glorieux. Alors aide-nous à voir la douleur comme le signe que quelque chose d'extraordinaire est en chemin. Que la foi ne défaille jamais, que l'espérance ne s'éteigne jamais, et que le cœur reste ferme jusqu'à l'accomplissement de ta parole. Père bien-aimé, quand la douleur vient, que je me rappelle que Christ aussi a souffert. Il a été rejeté, trahi, humilié, mais il est resté ferme jusqu'à la croix. Et s'il a vaincu, je vaincrai moi aussi. Apprends-moi à porter ma croix avec patience, sachant que la résurrection vient toujours après la crucifixion. Car la douleur peut durer un temps, mais la gloire sera éternelle. Seigneur, je déclare aujourd'hui qu'aucune douleur ne sera vaine. Chaque larme aura un but, chaque blessure deviendra un témoignage, et chaque silence sera une réponse dans ta présence. Que la douleur des élus ne soit pas une raison d'abandon, mais un carburant pour continuer. Car je sais qu'à la fin, nous serons récompensés non seulement pour ce que nous avons fait, mais pour ce que nous avons supporté avec fidélité à ton nom. Ô Dieu, fortifie les élus qui prient avec moi en ce moment. Certains sont fatigués, d'autres sont blessés, mais tous croient que tu es fidèle. Répands une huile nouvelle sur chaque cœur et renouvelle la force de ceux qui sont au bord du découragement. Montre que la douleur est temporaire, mais que la promesse est éternelle. Que dès aujourd'hui ils ressentent ton étreinte qui guérit, renouvelle et remplit d'espérance. Père éternel, je termine cette prière en déclarant que la douleur des élus n'est pas une fin, mais le commencement d'une grande victoire. Ce qui paraissait une défaite deviendra une scène de témoignage, et ce qui semblait une blessure sera une cicatrice d'honneur. Que nous puissions tous porter ces douleurs avec foi, sachant que nous sommes façonnés pour quelque chose de plus grand. Merci Seigneur, car même la douleur est entre tes mains, et rien de ce que nous vivons ne sera perdu.
Si cette prière a parlé à ton cœur, reste ferme, car la douleur que tu ressens est le signe que Dieu t'a déjà mis à part pour quelque chose de grandiose. Ce n'est pas la fin, c'est seulement le processus. Laisse ton amen dans les commentaires comme un acte prophétique de victoire et partage cette prière avec quelqu'un qui a aussi besoin de se rappeler que la douleur ne définit pas la fin, mais qu'elle ouvre le chemin vers la gloire de Dieu.